Oruguuto rwa kilometres 62 rukozirwe omuny'eishengyero Eddie Kwizera kandi araganiise okwongyera kukora ebintu ebindi bingi. Emihanda, emihare myiza mbi, amashuri meza, amarwariro meza. So itwe nka Nyabwishenya turishimye cyane gusanga MP wo twatoye Honorable Eddy Wagahungu kutandikira ku mihare iyo yaturaganyije. And that is good kugira ngu omuntu afate miriyoni ayihereze omuntu ngu fata miriyoni ontore n'okukora akahanda ngu yaba one kilomita that one is very important. Turashima Imana kandi tutagira bugarukiro turishimye cyane. Jovia Nyirihafashimana, mukuru w'abakazi ba Nyabwishenya asiimire ekikozirwe obwo agumize ngu abakazi batwire nibatunga oburemeezi buhango barikuza kuzaara ahabw'omuhanda mubi. Twikorera aha mutwe tukazana none ubu ngubu ubu ngubu two twaba tubonye aka kahare turagenda turabihira aha muhare ipiki byirukane nanga n'akamotoka kabyirukane. Ubwo nyine ndi kumushimira kimwe yakoze. Honarebo we niwe ndi gusaba cyane kuko niwe muntu dufite ufite kureba ibibazo bya community yacu, so niho namusabaga adufashe atuje inyuma iri shuri naryo government rijane, nubwo baduha aid ibya CD bikaza nyuma, ariko baduhaye aid abidufashijemo nabyo byatuyamba. Jerome Ategeka naagira ngu batwire nibabonabona barikutwara eby'amaguzi omu butare ahabw'enguuto mbi. Turamushima cyane, intindo zari zaguye nazo barazitinze kandi yatwohereje aba ba injiniya beza bari koperative n'abaturage, nta bari kuzambiriza abantu imyaka, bari kugera ku myaka bakahakora neza. Honarebo Kwizera arikugambaho n'omunyamakuru aha simu agizire ngu miriyoni 500 nizo zirikuza kumariira omurimo ogu. The budget is not not so far but we budgeted between 300 to 500 million. Yeah, aho baheza kurabyamu excavator nitwenda kurabyamu na nitwenda kurabyamu na na grader. Hariho emihanda ya burungi bwansi, hariho emihanda ya community, hariho igomborora, hariho ya district. So abo nkenda ngu bakwatireho ahabw'okuba amagombora mingi tigakwehwa kandi n'esente ezi bakura mu district nazo nizibaasa kumara. N'ekyo n'okugira ngu itwe nka aba twakora emihanda n'abantu nabo bagireeberere ninga sacco county egireeberere aho ka kwigura emihanda misya twaheza kugiigura n'abandi abakwemasa nabo bagireebere. Nyabwishenya n'egomborora ehereriire na DR Congo. Amakuru aga gashakwa Keeta Tuzaariirwe.